Inuushow. Inuushow aallartippoq, tassaavoq inuusuttunut raatiukkut TV-kkullu aallakaatitassiaq nutaaq. Tassa pingasunngornikkut TV-kkut aallakaatitsisassaagut, aallakaatitseqqaarnissatsinnullu isiginnaarluarina. Assigiinngitsunik soqutiginartunik aliikkutassanillu, aliikkutassianillu sammisaqartassaagut. Taakkulu tikitsinnagit uagut, tassa aallakaatitseqatigiittartussat, immitsinnut ilisaritilaassaagut. Siullermik uanga imminut ilisaritissaguma tassa Pipalummik ateqarpunga. Inuusuugama maanna aallakaatitseqataasassaanga. Siornatigullu aamma KNR Raatiukkut immaqa niperilisarissinnaassavarsi, tassa Nunatta Nipaani sulinikuuvunga. Maali? Ja. Uanga Maalimik ateqarpunga. Maani Inuusuugami aallakaatitseqataasassaanga. Taava immaqa ilai ilisarisimassavaannga. Kusernerini erinarsortartuuvunga. Ja. Nuannerluinnartuni. Uanga aamma Pipalummik ateqarpunga, Lynge Rasmussen. Immaqa ilisarisinnaavarsinga aamma Plastic Not So Fantasticimi Facebook-gruppimi pilersitseqataanikuugama. Aana Inuk. Uanga Inummik ateqarpunga, soorunami tamassi ilisariassinga. Uanga aamma aallakaatitseqataasartussaavunga maani Inuusuugami. Taavalu uanga timersorneq nuannarisorujuugakku ukiut 20 sinnerlugit assammik arsartartuunikuullunga. Wow. Massakkummi. Takussuarput. Tassa Inuusuup inuusuttunut aallakaatitassiaavoq nutaaq. Tassani assigiinngitsunik sammisaqartartussaavugut soqutiginartunik, soorlu ilaatigut filmiliaaqqanik suliatsinnik takutitaqartarumaarpugut, pulaartoqartassaagut ilisarititsisassallutalu, aammalu qallunaatut taasartagaat satire, tassa quiassuaatiginninneq, aammalu qiiaminarsinnaasunik filmiaqqanik suliatsinnik aamma peqartarumaarpoq. Ii, pissanganaq. Taava aamma soorlu mersorluta nammineq suliatsinnik assigiinngitsunik aamma takutitsisassuugut aamma atoqqiilluta. Tassa sukujuppassuit nuannerunartorujussuuvoq. Soqutiginaq. Ila. Ja. Isiginnaarluarisi, tassa Pipaluk, illit ulloriarsiummik pulaartoqarnikuuvutit. Ja, nunatsinni ulloriarsioq siulleq pulaartorinikuuara Ivalu Barlach Christensen, atagu takoriartigu. Inuusuumut tikilluaritsi. Ullumikkut ilisarititsisussaavagut nunatsinni astrofysikerit siullersaat ilisaritissagatsigu. Ivalu, tikilluarit. Qujan. Ivalu, imminut ilisaritilaarit, kinaavit? Ivalu Barlach Christensenimik ateqarpunga, 25-nik ukioqarpunga, Aasianni peroriartorpunga, atuarnikuullungalu Sisimiuni HTX-erlunga. Kingorna taava Aalborgimut nuunnikuuvunga universiteteriarlunga fysikkimut. Taava ingerlaqqinnikuuvunga Sverigimut nuullunga astrofysikkeriarlunga qaammat kingulliit naammassisara. Pilluarillu. Qujan. Sverigemiikkavit, svenskisut oqaluttarpisi? Naamik, tuluttut atuarnerput tamarmik ingerlanneqarnikuuvoq. Taavalu uagut atuarfitsinni tuluttut oqaluinnartut amerlaneruriaratta ulluinnarsiutiginikuullutigu, taamaattumik aamma svenskisut ilikkanngitsoornikuuvunga. Taava kalaaleqtatuaavit? Atuarfinni uanga kalaaleqtatuaavunga. Taava kisianni nalunngilara allamik ilinniagaqartoqarnikuusoq, kalaaleq alla Lundimiittoq. Taanna imaattoq naapillattaasarnikuuara ukiut marluk taakaniinninni. Kisianni qanoruna Danmarkimi Lundi ungasitsigisoq? En timeinnaavoq Københavnimut. Qanittunnguugami taava kammalaatikka Københavnimiittut weekendimi pulaariartarsinnaanikuuakka. Iluaqutigisorujussuunikuuara taanna. Angerlarsernerpa? Uanga nuannarisorujussuunikuugakku angerlarsimaffiliarinikuullugu nammineq. Taava angerlarsertorsuusannginnama aamma. Kisianni Kalaallit Nunaannut angerlalaartarneq taanna iluariuaannarpoq. Astrofysikki eqqarsaatigigaanni, uanga Einsteini kisiartaat siulliit eqqaavara. Einsteini suleqatigisinnaassagaluarpiuk massakkut astrofysikki naammassinikuullugu? Ja, kisianni aamma naamik. Einsteinip suliarinikuusaa uanga suliarerusutanni allaanerujussuugamik. Taava tassuuna qanittumi suleqatigiissimanavianngikkaluarpugut. Kisianni atuarfeqatigiissimasinnaagaluarpugut taavalu immaqa ataatsimeersuarluni naapittarsimasinnaassagaluarpara ullumikkut inuugaluaruni. Taava Einsteini nuannaartoriviuk? Ja, nuannaartorivara soorlu Einsteini ilisarisimaneqarnerpaat ilaanniikkami, astrofysikkimut pulanngikkaanni. Taava kisianni uanga peroriartorninni Anja Zetti Andersen qallunaaq TV-kkoortarnikuugami taanna malinnaavigisarnikuuara. Iluatsitserujussuarnikuullungalu bachelorimi allalerama vejledererinikuullugu. Wow, qanorippa nuannaartorinikuullugu siunnersortigileriasaarlugu? Suli nuannaartoraa. Ima pissanganarsuartarnikuusoq inimeeqatigalugu ima eqqumiissuarnikuuara aallaqqaammut soorlu oqaluunnissaa ittoorersuarlugu. Ittoorivallaarunnaarnikuuara massakkut. Naapillattaarnikuuriarakku kisianni suli nuannaartoraa. Alutornaq. Massakkut Sverigemi naammassereerputit, Tysklandimullu ingerlaqqinniarlutit. Aamma ungasilleriaqqiinnalerputit nunatsinniit. Tyskisut ilinniartariaqalissavit? Ja, tyskisut ilinniarnissara piumasaqaatigigamikku. Kisianni neriuppunga svenskiminngaanniit ajornannginnerulaassasut ilinniarnissaq. Sooruna tyskisut ilinniaqqugaatsit? Siunissami astrofysikki iluaniiginnarnanga imaattoq allami sulilerusussagaluaruma, Tysklandimiiginnarusussagaluaruma, tamanna periarfissaanerussammat, tyskisut ilinniaqqunikuugamikku. Astrofysikki sunaana, taanna nassuialaarsinnaaviuk? Astrofysikki tassaavoq ullorissat qanoq pissuseqarnerinik ilisimatusarneq. Ullorissat uagut silaannarsuatsinni pingaarnerpaagamik taavalu immiinerpaasuullutik. Taava ulloriaq soorlu toqugaangat qaarnerani imaattoq avatangiisertik immertaramikku gassimik. Taava aamma tamakkua misissorsinnaallutigit. Taavalu ullorissat amerlasuut ataatsimoorlutik imminnut sunneeqatigiinnerat tamakku tamaasa misissornerit ilisimatusarneq. Taava massakkununa sunarpiaq misissornialerpiuk? Massakkut Tysklandimut nuukkuma ullorissat pinngoriartorfiit misissussuakka. Uani imaattoq samminerullugu molekylit suut tassaniinnersut, ullorissat pinngoriartortut angissusaat assigiinngitsut misissorlugit. Siornatigut misilittagaqarfigereerakku USA-mi ima nammineq ilisimatusarnermi forskerinikuullunga, taakkoqqissaat misissorlugit. Taava ingerlateqqinnissaa erinigersuarpara. Taava massakkut siullersaallutit astrofysikerinngoriarlutit, periarfissaqarnialerputit siullersaallutit astrofysikkip iluani professorinngornissannut. Siunertaraara tamanna. Aa. Siunertariuaannarnikuuiuk nunatsinni siullersaallutit astrofysikerinngorniarlutit? Naa, aallaqqaammut silaannaap pissusaa misissornissaa ilisimatusarnissaq tassani soqutiginerunikuugaluarpara. Aalborgimut nooqqaarama miljøteknologi aallartinnikuugaluarpara. Taava kisianni tassani fageqarluta matematikkimi kemimilu. Taava kemip iluani taakku fysikkit atukkagut uanga soqutigalugit universitetimi atuarneq nuannarisaralugu paasillugu kisianni miljøteknologimi siunissara takorloorsinnaanagu silaannaap pissusaanut aamma tunngavallaanngitsoq paaseriarakku. Taava qinnuteqaqqiffissanngulertoq fysikkimut nuunniarlunga aalajangerpunga takuniarlugu uannoornerunersoq siunissaq taanna ima sumut ingerlassinnaanerlugu. Kisianni taava fysikki aallartererujussuareerlugu, ukiut pingajussaat aatsaat aallartilerlugu aalajangiuppara astrofysikkimut ingerlaqqinniarlugu. Taava astronauteq astrofysikererlu suna assigiinngissutigivaat? Astrofysikereq nunarsuarmiinnerusarpoq, ilisimatusarluni ullorissat allat imaattoq qanoq pissuseqarneri misissorujoortarluni. Taava astronautit angalasuusarput, silaannarsuarmi angalasartut. Soorlu qaammammukartut astronautiunikuupput. Ullumikkut kisianni astronautit atorneqartarput International Space Stationimi, aaqqissuiartorlutik, misissuiartorlutik tappikani. Taava suup kajumissusinitsittarpaatit? Ilaquttamma kammalaatimmalu tapersersuinerat kajumissaarisorisarpara. Taamaattoqartarpara. Taava kisianni ima tulanngaffigivallaalernaveersaarnikuuara taanna motivationi kisimi malinnissaa, uani aamma pingaartinnikuugakku disciplineqarnissaq. Tamaat assigiimmik nalunngereerlugu tamaat assigeeqqissaamik soqutiginaviarnagu, soorlu fysikki imaattoq teqeqquit tamaqqissaasa assigiimmik asannginnak. Tamanna oqaannarani ajunnginnerussaaq. Kisianni taannartaa nalunagu, kisianni nalunagu taakkua teqeqqut ornittariaqartussaallugit. Taava ima pingaartinnerunikuuara disciplineqarnissaq. Qanorluunniit ima pisittaartuinnaallunga nuannaritiginngikkaluarpoq. Alutornaqaatit. Allamorujussuaq nuulaassaagut. Allanalaartunik aperisaqattaalaassagakkit. Siullermik. Saanataanit illit suua? Stjernetegnera eqqaamani ajorpara. Ila, immaqa eqqarsaannarpunga, astrofysikeriuvoq, ullorissat ilisimavatit, taava immaqa ilisimassavat stjernetegnit suut, immaqa attuumassuteqanngivikkaluartoq. Ja, qanga ima inoqqaat, astrologi ulluinnarni tamakkua stjernetegnilerisartut. Astrologi aallartinnikuugamikku. Ullorissat qanoq pissuseqarneri malillugit ukioq qanoq ingerlassanersoq qaqugukkut soorlu naasunik naatitsisinnaalissanerlutik siulittuutit taamanna atortarnikuugamikkit. Kalaallit aamma atortarnikuuaat soorlu Nordstjernen, Polarisi, sumiissusersiutitut atorlugu. Taanna sakkortoorujussuarmik qaamasoq. Avannamoortoq. Aa. Taava aamma ullorissat marluk aassuutit. Taakkua aassuutit nuigaangamik paasineqartarput tassa seqineq qullariartungajalertoq. Så kalaallit aamma ullorissat sumiissusersiutitut taavalu ukiup ingerlanerani sumiinnersugut atortarnikuuaat seqineqanngikkaluartoq. Taava ullorissat stjernetegninuinnaanngitsut, astrofysikerinuinnaanngitsoq aamma nunamut silallu ukiullu ingerlanerani atorneqartarnikuupput. Ja, ukiup ima qanoq ilinera siulittoorniarlugu paasiniarlugu sumiinnersoq. Taamani kalendereqarnikuunnginnami. Taava kisianni Kinamiut taamani allattueqqissaarnikuugamik ullorissat qanoq pissuseqarnersut suli ullumikkumut astrofysikkimi atorneqartarput. Så taamani takunikuusaat qanoq ineriartornikuuneri. Wow. Så kineserit ukiut tusindit qassit? Ukiut 5000 missaat qaangiummata allattunngaartut. Wow. Suli atorneqartarput ilisimatusarnermi. Ja. Wow. Taava allakajaamut saaqqikkutta. Suna kaasarfimmioriuaannarpiuk? Mobilera, høretelefonit, snuusit matuersaatikkalu. Taava anilernerit tamaasa tassa taakku. Tassa taakku. Eqqaamaqqissaaqqaarlugit. Ja. Taava mobilit kaasarfimmioriuaannarpat. Appi sorleq taava atukulalerpaaviuk? Messengeri, Spotifyluunniit. Taakku arlaat. Astrofysikkimik attuumassuteqanngivissut? Taakku, peqarpunga appimik Skywalki. Ullorissat sumi inissisimaneri imaattoq. Tusarnikuuara. Qummoorluguma taava ulloriaq takusinnaavaa atuassuaa mobiilip. Ulloriaq sumiinneq qiviakkat ulloriaq suunersoq. Qanorlu ateqarnersoq taavalu taanna qilak isigisaq imaattoq stjernetegneqarnersoq tassani. Taava kisianni teknologi stjernetegn atortorujussuuaat. Qanoq soorlu? Nå, er det atia, aqqa, ja, stjernetegn? Ja. Suli ullumikkumut soorlu Kaaleqamuta takusinnaasut taakkua stjernetegn. Uanga suli stjernetegnimeerujoorpunga, Vædder, Skytte, soqarpama. Vædderit, Skyttit, Skorpionit. Stjernetegnit taakkuinnaanngillat. Ja. Aqqi, imaluunniit inissisimanerisa ateqalertarneri. Ja, grækerit uani aamma allattuerujunnikuugamik, soorlu qilummut isigiguni ullorissat ima amerlasuut qanoq isikkoqarpasinnerini. Taava qilak agguataarneqarnikuuvoq imaattoq assit taakkua malillugit. Taava maluginiarpara kakiorneqartutit talinni. Uku oqaluttuarilaarsinnaavigit? Ja, ukua una pingasoqiusammi isumaqarpoq kisianni solsystemiuvoq, seqineqarfipput. Taava uani seqineq nunarsuarput taavalu planetit, Pluto ilanngullugu qulaani. Siullermik uku astrologiske tegniupput. taamani Kinamiut imaattoq allattugaat taava malillugit. Pissutigalugu naqissusilaarusukkakku taamanikkut ima allattugaat pingaaruteqartuusut. Taava kisianni aamma ulloriarsiornermut pulaqqaarama meeraallunga uagut seqineqarfipput misissugarilaagisannikuugakku paasiniarnikuullugu. Taava planetit tulleriinneri ilinniaqqissaarlugit. Taamanilu uanga planetit nuannarinerpaasara Plutonikuulluni. Kingorna massakkut planetitut taaneqartarunnaarnikuuvoq. Kisianni. Sooruna Pluto nuannarinerpaanikuuiuk? Mikigami ungasilluni ilaarujoor. Taava mikimmat ungasillunilu planetitut taajorneqarunnaarpa? Naamik, planeti 2006-imi ima defineerneqarnikuugami, aalajangerneqarnikuugami, planetitut taaneqarsinnaassagaanni ammalortuusariaqarpoq, taava kisianni aamma seqineq kaavinnerani aqqutaani kisimiittuussasoq. Soorlu qaammateqarsinnaavoq, kisianni soorlu allamik ima ingerlaartoqassanngilaq. Okay. Taava Pluto qaammateqarami angeqqatigipajaarlugu, taava soorlu planetit marluk imminnut kaavittutut nalilerneqarnikuulluni. Taamaattumik massakkut dværgplanetimik taaneqartarpoq. Taava kakiornatik uterfigileqqilaarutsigit. Qiviaqqaarlugit kinesiskisut pikkua tegnisut assingusinnaagamik. Sooruna taama assingutigisut? Kinaminngaanniit aallaaveqarsoraakka. Kisianni soorlu ukua nunarsuaq seqinerlu taavalu Jupiterip tegnia ulluinnarni atortarpakka. Suliaqarneq. Ingasapput ulloriaq. Uanga ullorissat samminerusarakkit. Taava allakkaangavit ukua assilissat atortarpatit? Ja. Bogstavsinaanni, naqinnerit killingani. Ja, soorlu ataani ima naqissusilaarlugu seqineq uani eqqartorpara. Soorlu ilisimatusarninni allattariaatsinni ilaasorujussuupput uku. Ja. Taava astrofysikkimi fageqaqqaarama bachelorinni mundtlig eksamenimi naammassisussaanikuugama tassanilu uagut seqineqarfipput eqqartorlugu, planetit qanoq ima seqinerput kaavinneraat. Taava allattueriaatsit ukua atortussaallugit isinngitsiarlugu oqarfigitinnikuuvunga tarrisilaassanngikka. Snødersoritinnginnerussaaq. Immaqa isumaqarlutik misilitsileriarutit tartarsimagitit. Kisianni ilinniartitsisumik nalunngereerlugu kakiorneqartunga taava. Tarrisilaassavatit. Kisianni tassa ila timinni aamma tujuuluaqqanni malunnartorujussuuvoq soqutigalugulu aalluttorujussuugit. Meeraallutilli soqutigisarivatit? Qilammut isigiuaannarnikuugama aamma ima angajoqqaama qilammut isiginissara ima tapersersortarnikuugamikku. Taava håndboldereeraangama aamma angerlamut ulloriarsiorujoortarnikuuvunga suut takusinnaanerlugit susoqarnersoq aamma arsarneri qummut isigerujoorneq. Nuann. Taava allamik apeqqummut pilaariaruma. Oqaaseq imaluunniit oqartariaaseq suna atukulanerpaaviuk? Taava massaatit. Taama oqakulanerpaavutit, piffissaqartorujussuuvugut. Ilimaanarpoq. Eqqarsaatigisinnaasara massakkut. Sumut atatillugu pilersaarusiortillutit, naapitsiniartillutit taama soorlu piffissaq ataqqisorujussuusarakku. Taava kisianni soorlu nalunngeqqissaarlugu, nalunniajorlugu qanoq piffissaqartigisarnersoq. Taava massaatit. Tuaviunngilatit. Tuaviunngilatit. Ivalu qujanarujussuaq, ajunnginnerpaamik kissaappatsigit maanngaanniit, pilluarillu, nunatsinni siullersaallutit, astrofysikerinngoravit. Qujan. Assut Ivalu alutornaq. Assut. Nuannaartunaq. Assut. Qujassuaatiginninneq. Aamma sammisartussaavoq, takussaqartartussaavugut. Qujassuaatiginninneq tassaavoq politikkikkut, kulturikkut, inuiaqatigiillu akornanni pissutsit pillugit illarsaarineq. Atagu siulleq takoriartigu. Everything I do, I do it my way. Everywhere I go, I hear 'em say, I like that. Naalakkersuisunngorit. Inupajuk. Soorlu immaqa Kondi-reklame. Naalakkersuisoq. Ila. Ila. Nå, massakkut allamut saalaassuugut, qiiaamisaalaarfimmut. Tassa takutitaqarniaratta filmiliamik qiiaamisaalaarnarsinnaasoq. Eqqaasitsissutigissavarpullu meeqqanut minnernut naleqqutinngimmat. Suminngaanniit aallartissavat? Maanga suutagaami puukkut katersileqaannguuga. Maanga taasanianis. Anilliarrappalukkaangami. Takuuk. Naa, maanga. Uanga kuisaannuinnaanngilanga. Takussagaluarpara. Nilliammagu passimagaarami. Uanga tamaani. 7 kroner. Tigu uanga pakaalluinnaraangama tigusiinnartarpoq. Ai. Illingaanaalammi. Aamma nuinnartaama. Pakaraangami susaare? Issiingassat. Sanilortaataalluassapput. Neriuppunga. Qatsussanani. Happy birthday, sunaana illarnartoq? Qaa, sunaana? Tusaaviuk? Illit una. Sunaana? Naa? Qaa, piaarinak, illit una ersisaarisutit. Sunaana uangaanngilaq. Uanga qamungarpunga. Qaa, Uu, massakkut ukiarsariartornerani qiiaamisaalaarluni aamma. Tullua. Nuanneq. Ila. Ja. Ja. Tassa allanngulaarfik tassaavoq makeover allanngulaarfik imaappoq. Kinaagaluaruilluunniit allanngulaarusukkuit, arnaagaluaruit, angutaagaluaruit. Tassa Nuummiikkuit allaffigisinnaavatsigut Facebookikkut imaluunniit Inuushow aajusaq knr.gl. Tassunga allagaqarsinnaavutit. Tassa Nuummiikkuit allanngulaarusullutillu. Makeover misigisinnaavat. Nutsatit, atisatit allanngulaarlugit. Ja. Tassa Inuk suleqaterput, suleqatitaarput, misiliitinnikuuarput, ilaa Inuk? Suu. Qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq. Alutornartorujuulluni. Tassa uanga atisat misilinnavianngisakka misilippakka. Taavalu killortillunga. Naluara. Wow. Takulaassavarput. I wanna hide because I want a little freedom, but I can't get just what I want. No, I can't beat 'em. What did I do? I even that she's here and there and everywhere. I'm in the depths of dark despair. I can't succeed. I'll never be the same again. The things I've seen, it's absolutely evident I'm not asleep. You think I must be dreaming this, that all I do is reminisce. There's nothing here to reminisce, nothing for me. Can you hear me calling, calling out to you? I'm falling apart, I'm falling. This body I must renew. I'll do anything, anything, anything that you need me to do. Absolutely anything for you. I will be your everything, swim or sink, watching out for anything out of the blue. But this time it's coming true. I used to be so beautiful, now look at me. My actions actions are undutiful, it's clear to see. Come on and step out of the cage. Turn a chapter, turn the page. I'll take my place up on the stage. All eyes on me. I can hear you calling, calling out to me. I'm falling down, I'm falling. Won't you set me free? Inuk? Misilinnikuullugu? Wow. Tulluara. Ila. Atisat aamma allanalaartut. Suu, nammineq uanga taakku toqqarnaviannginnakkit takoqqaarlunga kisianni misilinnut nuannertorujuuvoq. Pilerigilerpigimmi? Suu. Nujapajujaamma. Ila, iluaalli. Qilialli. Ja, tassa illit aamma isiginnaartoq misigerusukkukku arlaannik allanngulaarusukkuit. Saaffigisinnaavatsigut, allaffigisinnaavatsigut. Ja, tassa Inuk Show. Aajusaq knr.gl-imut. Aamma ilanngullugu eqqaasinnaavarput, tassa Facebookimi qupperneqarpugut, Inuk Show taama ateqarpoq. Likersimanngikkukku likersinnaavat. Ja. Tassa aamma allatigut soorlu TikTokki, Instagram, taakku aamma, ja, pigilerpagut. Malinnaavigisinnaavatsigut. Yes. Ja. Ullumikkut tassa aallakaatitsinerput tamaanga naammassinialissavarput. Kisianni tassa pingasunngornerit tamaasa unnukkut aallakaatitsissaagut. Malinnaasarniarisi. Ila. Pingasunngortulli takuss. Takuss.